Баймак районы Йылым ауылы Айык ауыл 2019 конкурсында, республика конкурсында катнашып, икенче урын яулауга өлгәште. Бүгенге көндә Йылым ауылы ошо конкурстың һөҙөмтәләрен күрә, дәртләнеп, эшкә тотонып, авыл тормышы менән яшәй. Йылым ауылы халкы югары ойошканлык, берҙәмлек, рухи күтәрелеш өлгөһө күрһәтеп, район һәм республика кимәлендә Айыҡ ауыл конкурсында еңеүсе булып, дәүләт тарафынан ҙур финанс ярҙамы алды. Әлеге мәлдә ошо аҡсаларҙы маҡсатлы халыҡ мәнфәғәтендә ҡулланыу өҫтөндәбеҙ. Беренсенән, ауылда еңеү паркы төҙөлөп бөтөп бара. Шулай уҡ уйын һәм спорт майҙансығы, ауыл клубының тамашалар залы өсөн йомшаҡ ултырғыстар алыу күҙ уңында тотола. Был бөтә объекттар төҙөлөп бөткәс, бөтә халыҡ өсөн ҙур байрам итеп тантаналы асыласаҡ. Бына беҙгә ошо конкурстан һуң күптәр һорау бирәләр. Ә нимәгә кәрәк һуң ул Айыҡ ауыл конкурсы? Ул халыҡҡа нимәһе менән файҙалы? Ул нимә бирә халыҡҡа тиҙәр? Беренсенән, бына мин ошолай тип әйтер инем. Айыҡ ауыл конкурсы ул саралар, ярыштар, йыйылмаһы, байрамдар йыйылмаһы ғына түгел. Айыҡ ауыл конкурсы ул стратегик маҡсатлы конкурс. Ул милләт киләсәге өсөн эшләй. Йылым ауылы халҡы бына ошоно ныҡлы аңланы. Бер-беребеҙгә бахыр тимәй, бер-беребеҙҙең битен йыртмай, эскән кешеләрҙең зәғифләнгән рухын, аңын, һынған, кителгән күңелен бүтәйтергә кәрәк. Бының өсөн бер-беребеҙгә иңде ҡуйып, берҙәм булып йәшәргә кәрәк. Бына эскелек һаҙлығынан ҡотолоу юлы ошо икәнен аңланыҡ. Аҡыл менән аңлайбыҙ бөтәбеҙ ҙә. Эскелек ул насар нәмә. Ләкин ошо конкурс ярҙамында беҙ аңыбыҙға һеңдерергә тейешбеҙ. Халыҡтың аңын юғары кимәлгә, икенсе кимәлгә, яңы кимәлгә күтәрергә кәрәк. Һау, сәләмәт тормош менән йәшәргә. Һәр кеше, һәр шәхес үҙенең, халҡының киләсәген билдәләй. Айыҡ ауыл конкурсы беҙгә шуны төшөндөрҙө. Һәр кеше мөһим, һәр кеше лайыҡлы, сәләмәт йәшәргә тейеш. Йәшләребеҙ бөтөн эшләргә ҡатнашып тора, өлкәндәребеҙ ҙә ҡатнашып тора. Хәҙер менә Ыраш һыуының ҡоҙоғоноң нейһен, тирә-яғын матурлап ҡуйҙылар. Инде һыуға барыуы күңелле. Йәшләр ҙә, өлкәндәр ҙә вис ҡатнашып эшләп торалар, Аллаға шөкөр. Бына беҙҙең Баймаҡтан ярҙамсыларыбыҙ күп килеп, аҙна һайын өмә үткәреп торалар. Бөтәһе лә сығалар, техника менән тирә-яҡты матурлайбыҙ, ауыл матурлана.